Биллэрин курдук оттон бүгүн ити эппит курдук араадьыйа уонна сибээс үлэһиттэрин күнэ, оттон биһиги Герин иккин араадьыйа үлэлиирбит быһыытынан элбэхтэ оттон көрөөччүбүт дьотторугар бу Тааттаттан сиэрэ маасса эриэбин эбэтэр суруйабын диэни үгүстүк истибит буолуохтаахпыт. Аха, биһиэхэ эрэллээх истээччилэрбит олуһун диэн элбэхтэр, олортон биирдэстэрэ дьэ сиэрэй маасса буолар. Өссө биирдэ ыйытан турардаахпына, эн тоҕо бу Хиэрэй диэн ааттанныҥ диэн оннуттан кини хоруйдаабыта. Онуоха дьэ бу Саха радиотын эрэллээх истээччитэ кини Тааттаттан төрүттээх бу быһа эпииргэ Петр Николаевич Иванову кытта биһиги биир идэлээхтэрбит көрүстүлэр. Радио сайдыытыгар бэйэтин көрүүлэрин уонна күн бүгүн айар үлэтин туһунан кэпсиирин кэлэр сюжеттан билиэххэ. Дьэ сиэрэй маасса дьэн дьэ хайдах эбити, хайдах көрүҥнээх эбити киһи билистээччи радиоҕа үлэлиир буолахха билбэккин дии. Куоластарынан эрэ билэҕин, онтон билигин кини дьэ дьүһүнүн эмиэ көрүөхпүт, онон болҕойуҥ. Таатта улууһуттан Ытык Күөлтэн Иванов Петр Николаевич сиэрэй маасса прямой эфиргэ тахсыбытынан эҕэрдэлиибин уонна тылгыт өскүт үчүгэйбит барытын астынаммын истэ олоробун. Бу курдук Петр Николаевич Саха радиотын үгүс быһа биэриилэригэр холбонон, студия ыалдьыттарыгар бэйэтин санаатын аһаҕастык тиэрдэр, ыллыктаах сүбэлэри биэрэр. Мин ордук норуот депутаттарын кытта эфир нөҥүө чаастатык кэпсэтиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ ити актуальный вопрос буолла дии. Холобур, миэнэ манна кыбыстыбакка этэбин, холобур, ити общественный туалет баар куоракка. Сылдьарбыта сүрдээх эрэйдээх баҕайы. Особенно инбэлииттэргэ мин бэйэм иккис группалаах опорное движение бу ыалдьар инбэлиитэ буоламмын иннин барытын билэбин. Петр Николаевич армияҕа сулууспалыыр кэмиттэн араадьыйаны тоҕор оҥостубут. Кэнники таайым Дмитрий Конович Сивцев суорун омоллоону кытта алтыһыахпыттан, араадьыйа үгүс ытааччытын кытта тус билсэн арахсыспат аргыс оҥоһуннум диир. Афанасий Готовцев, Николай Максимов үлэ билэлэрин сэҥээрэрим. Бу кими Афанасий Готовцевы кытта кэнники табаарыстаспыппыт ити суорун омоллооннуҥу. Уонна бу мин ити уруккуттан быһа истэр буоламмын Егор Дюдюкуну билэбин. Хотостон Бараламова диэн баар этэ. Ол үрдээх үрдүк эмиэ ис дууһаларыттан радиоҕа этэллэр, тыыналлар этэ. Бу музыканы биэринэ буоллаҕына Вера Захарова ыытара. Ону ону радионан оҕолуун улаханныын бары сэҥээрэн истэрбит. Оттон бу Вера Захарова диэн музыкальнай школа үөрэнэ сылдьан Надежда Семеновна холорбута. Улата уһуурун оҥоһуннах. Онтон мин кинини билэбин. Бэйэн баҕа санааларгын этэр холобура радио үлэһиттэригэр. Атын мин кинилэргэ ити тыллара-өстөрө үчүгэй буолуон баҕарабын. Ол иһин ити урудух наһаа холкутук уонна грамотнайдык этэрин ити хайгыы истэбин. Уонна ити кини атын дьоннорго премьер буолуон баҕарабын. Бу баай историялаах кэҥэс хоско сарсыарда бэтэрдэттэн Петр Николаевич суруксуттуур үлэтэ саҕаланар. Манна суорун омоллоон 32 сыл устата олорбут, үгүс ыалдьыт хонон-өрөөн ааспыт эбит. Билигин таайым суорун омоллоон олоҕун, айар үлэтин үйэтитэр дьоһун соруктаахпын диэн Петр Николаевич бэчээттэнэн тахсыбыт кинигэтин кэпсиир. Манныгы президеммит суорун омоллоону тугунан билиммитэ, духовнай аҕатынан билиммитэ. Ол туһунан этиллэр Иванов Василий Николаевич эмиэ этэн турар бу Дмитрий Кононович үлэлэрэ үчүгэйдик сырдатылла иликтэр диэн. Дмитрий Кононович наһаа элбэхтик үлэлиир оттон бииргэ сылдьан көрөр буолла. Уонна ити көтүүгэ хаалбыт үлэлэрэ сыаналаммакка хаалбытын хайдах саҕана бэйэбэр ылыммаппын. Ол иһин туруорсаатыбын. Араадьыйа эрэллээх истээччитэ хаһыат общественнай корреспондена Петр Николаевич Иванов сиэрэй маасса кэргэнин кыыһын өйөбүллэринэн үлэ үгэнигэр олорор. Өссө хас да хайысханан суруйар, ырытар түбүгэ үгүс.